Nthawi yambuyomu ndakhala ndikupangapo mavidiyo oonesa chinkulirano cha Patience Namadingo komanso Lulu, and nthawi zambiri anthu ambiri mmandichita attack kuti either ndimakonda wina, and mu nthawi imeneyo anthu ambiri ankati ndimakonda Namadingo. Ndikatulutsa video ina, anthu ankati ndimakonda Lulu. Anthu ena ankati, "No, Namadingo akulipira." Ndikatulutsa video ina, "No, Lulu akukulipira." Koma ndifuna ndikukuuzani musiku wa lero, like this week imene tikungoyimalizayi, kwachitika zinthu zina zake zimene ndizosangalatsa kwambiri mu music industry. Now ndikutengereni mbuyo pang'ono. Poyambirira panali chinkulirano pakati pa Patience Namadingo komanso Lulu, nthawi imene Namadingo anafunsidwa ngati anaphunzirapo kanthu kena kake chifukwa cha Lulu. La Namadingo anayankhula kuti waphunzira zambiri kwa Lulu, koma osati pokhala naye pafupi, pomuonera patali. And anayankhula kuti Lulu amayimba nyimbo zachikalekale pamene Patience Namadingo amayimba nyimbo zatsopano. Tinazichita cover zimenezi mbuyo monsemo, and anthu ambiri munkandichita attack. Video yake ndi mukhoza kupita kukaonera. But okay, sindili pano pakufotokoza za video imeneyo, chifukwa ndingofuna ndingokuwuzani kuti after nthawi imenejayo, Patience Namadingo ndi Lulu ubale wawo anauchita sort and anabwera pambalambanda mchaka chino cha 2024 ndikuzayima pa stage limodzi ndikumachitana comments, wina akachita post zokhuza ndi mnzake komanso nkumachitana post. Pa 19 mwezi wa October pachitika chinthu china chake chimene ndichosangalatsa kwambiri, chifukwa chakuti kunali show yet imene Patience Namadingo anayitanidwa kuti akachite nawo perform, and pa show imeneyi panali Namadingo, panali Lulu, komanso panali Ketula pa main poster, and ma supporting artist of course analipo, komano ma main performing artist anali Namadingo, Lulu komanso Ketula, like mmene mukuonera pa chithunzichi, right? And panapezeka kuti pachitika chinthu chinake chosangalatsa kwambiri, chifukwa Patience Namadingo pa 18 October, Patience Namadingo anachita react. Analemba kuti, "Ngati ndakuchajani 10 million kwacha, ine mukufuna mundipase ndalama yokwana 6 million kwacha and musandike pa poster, chifukwa kumenekoko sindizabwerako." Like, no, sindifunanso. Like, ine ndakuwuzani za 10 million, inu mufuna muzandipase 6 million, sure, sindizabwerako. Take me out pa poster, like musandikeso pa poster, chifukwa chokuti mukha mukuchita scam anthu, mukha mukuchita scam anthu. Ine kumeneko sindikupitako nawo. Sindikufuna kuti mafans anga apite kumeneko ndicholinga chokuti akamona Namadingo pamene Namadingo sakaonekako. And mukhoza kuganizira ngati zatha, right? Ndi pamene ndikubweresani mu post yakuti, do you remember last of last year tinachita cover nkhani zokhuza ndi Patience Namadingo komanso Doc pa chinkulirano chimene chinalipo chifukwa chakuti Lulu Mathumira Band, Lulu uja mtsogoleri wa Mathumira Band, pa 19 mwezi wa 10 2024 anachita post pa Facebook. Analemba mawu kuti, "It's not about money, is about the connection we have and the joy of performing for our loyal supporters. Whether we are offered 6 million or 10 million, what matters most is putting on a show that will entertain and bring happiness to our fans. So get ready, BICC, because we are coming to fill up on 17 November 2024 and have time of our lives together." Now ndingoyankhulira post muchichewa mwa fast fast. Anayankha kuna kuti si nkhani yokhuza ndi ndalama, koma kulumikizana kumene tili nako pakati pa ifeyo ndi amene tikuwachitira perform. Si nthawi zonse zimene tikhonza kumangoyang'ana nkhani zokhuza ndalama, kama pasidwa 6 million, kama pasidwa 10 million, koma tikuyenerekano tichite entertain anthu. Chimene chikufunikira kwambiri ndichokuti tipereke support kwa anthu amene amatichita support, tiasangalase anthu amene amatichita support. Now muma comments ya nkhani imene ndimene mmandisangalatsa kwambiri, chifukwa Patience Namadingo anachita post mukanthawi komweko. Patience Namadingo, mu nthawi imene Lulu anachita post, Patience Namadingonso anachita post. Analemba mawu kuti, "Awanso akutameni ndika 3.5 million mwalandirako, ati humility. I think ndibweredi kumeneko." Now chinthu chimodzi chimene chingandisangalatse, chindisangalatsa kwambiri mukapost kamene kuti ndipange video, ndi chifukwa cha ada amene ali kumbuyo. Analemba mawu akuti, "Can't wait for you, my bro, ndipo I will handle lead guitar for your session." Munakakhala Lulu, guys, tenti tikambe chilungamo, kamera kuchita boyfriend. Munakakhala Lulu, tenti tikambe chilungamo, bwezi reaction yanu ili yotani? Like munthu akafuna zikuchitani attack, yeah, kamera machita bro, ndi apapanda ikonza. Okay, munthu wina akafuna zichitani attack in my comments, what will you do? I don't know. Patience Namadingo analandira 1.5 thousand likes, like 1500 likes over. Chifukwa cha post imene anachita mu kanthawi kameneka. Funso lanu ndikumalankhula kuti dolo ndani pakati pa Patience Namadingo komanso Lulu? Ndizovuta kuwachita measure anthu. Lucius Banda anayankhula kuti anthu onsewa ali mu music industry, sitikuyeneka kuwafaniza, koma tikuyenerekano kuwalimbikitsa chifukwa kuti aliyense ali ndi dolo mu njira ina ndi inzake. As long as music industry ya ku Malawi kupita chitsogolo, as long as music industry ya ku Malawi sikubwerera mbuyo. Dzina langa ndine Sam Mavita. Until I do the next video, see you. But video iyi komanso video iyi tikaonane komweko. Mukudikira chani? Tikaonane komweko. Mukudikira chani? Guys, please chitani subscribe. Ngati mwafika kumapeto ndi video, please subscribe, please subscribe, please subscribe, please subscribe.